Pithai ni, February ni 3. Tuni a ding Haggai a lian 2 a neu 1 pan 9. Tu-in zong note hong ompih lai ka hih manin lau kei un. Haggai a lian 2 a neu 5. Pasian mitsuan. Jesse in a tapa laivuanna laidal a tawi kawmin, a ong hisam ahih teh phadawm ci hi. Sehgawm sehkhen khawng hilh napi, inn nasep teng le tungsiahpute sawl hunval nasep cihte hangin lai simpih man men lo hi. Jesse zong lunggim kawmin a nusiasa a zi Lisa phawk a, Lisa, nang hi lecin bangci sep ding cih thei cina, kei lah nang danin inn nasep siam lo ci hi. Hih sangah a lungkiat huaizaw om a, tua pen Zerubbabel tuahkhak nam zong hi kha ding hi. Amah pen Judah gam ukpi hi a, Babylon saltan khit Israel mite biakinn lamna ah a makai dingin Pasian sapna ngah hi. Biakinn khuambulte a kiphuhna a kimuh ciangin biakinn masa a mu ngeisa tampite a gingkhia in kapin thum uh hi. Biakinn a masa sangin neuzaw ahih manin tu-in Solomon lam minthang biakinnpi phawkna ngaihna khat hong om hi. Tua hangin Zerubbabel a kipan mi khempeuh in tu-a ei lam pen tua zahin hoih zo kei ci ngel ding uh hi. Himahleh Zerubbabel le a kihel khempeuh tungah Pasian in, tu-in note kuamah lau kei un. Note tawh hong omkhawm ka hih manin nasep kipan un. Tu-in zong note hong ompih lai ka hih manin lau kei un ci hi. Zerubbabel in Pasian ompih lamlahna sungah tha la kikin amau le Pasian kikal thuciamna tawh kikhih hi. Pasian in biakinn thak pen a lui sangin hoihzaw in thupi zaw ding hi a cih ciangin Jesu mahmah biakinn sungah a pai nading a kawkkhol ahi hi. Pasian in sep dinga hong piak khatpeuh i sepna ah eite sepna gahte le a hun dangte a gahte tawh i tehkak ciang kilungkia thei hi. Tulaitak i septe le tua i ngimna pen ei a hi loin ama a hi a, tuhun liana ama geelna mah bulphuh zaw ni. Pasian in bang nasep sem dingin hong sawl hiam? Tua na na sep laitak amah na mitsuan hiam? Kong it Pasian, sep dinga nong piak nasep ka sep ciangin hong huh ta in. Amen.